Rusizi. Aha, makuru ngi Rusizi bimeze bite? Yazindutse nabi cyane nga saa 12 wenda zuzuye. Yego. Waru anu igice cya Bugarama twazindutse tubona imbunda ziremereye. Bitaka cyane bikomeye cyane bakoze nungu nizo ziri gutaka naga kanya. Ariko ubwo mufite umutekano yuko wenda biri ku ruhande ruhe? Ngo buri ko wawe ku musozi ari umusozi wo mu Bugarama witanza wo mu Rwanda ufatikanye urowe gira n'umusozi witwa Ngoma wo muri Kongo wako umusozi no ubona igisirikare cyaba abahanganye no bari bumwe bakufite zirambunda zinini cyane nibyo bari gukoresha kumva ibintu bifite nk'inkuba gusa ukabona imiriro gusa mu birere gusa ari ibintu birebete bisite byatangiye sanga amba uko bimeze mu masaha 12 no twatangiye tukubyumva tubyotse koko twebwe turana n'ikibashya Bugarama zenga mu miceri yego nigeze kukigeraho hahandi harambitse rwose maho hasi ubwo nabyutse nyine mu gitondo nyine manutse nyenge mu kazi kumva numva nyine ibintu reka zabyakomeye damani no kuba ko dutuye mu murenge wa Muganza no ubwo cyo kibaye nyine urumva ko ureba mu Bugarama nyine namwe muri Kongo urahareba bombe bimva nibitwa bikomeye n'ubu biri gutaka usiye ko nyine twebwe twaratojwe nyine kwesa agaciro ntabwo badufite kuko tuzi ko turinzwe ariko tukigihugu rwose twahunze ko cyaturuka kujya mu kirano hasi mu Bugarama reka n'ubu birakaza rwose bikumvikana ariko buri wese arimo arabwira undi ati ndumva byasubiriye yewe ubu no mu gishanga bamwe ari kuvuza amarura ati kabaye biravugira ku tuye dusozi cyangwa birumvikanira mu tuye dusozi urabona ukuva hano mu murenge wa Muganza ntuye ugera aho ku mupaka wa Kongo wenda hari nka metero 200 ko navuga kilometero 2 ubwo urumva kuva aho ku mupaka rero ugera aho biri kuvugira na ahantu wenda bita za Sange za Rubarika na za Ruvunge ndumva rwose niho byabiherera ibyo bintu birakaze cyane rwose umva turi gusabira abantu rwose mu Imana ibarenze Bakongomani bose bo mu Kamanyura barahunze tayari ngaba baraje kuri boda Kongomani bose bavuye muri Kongo bose barahunze kabisa Kamanyura barayirashe fo ngaba bose barahunze direct ngaba baraje mu Rwanda Kongo iratashe ngaba bose baratasha Abakongomani ntawundi mutunze kubareka hano no kubareka bagataha kabisa ako bagoma muri biriya bintu bari gutamamaza cya kintu waru anu igice cya Bugarama twazindutse tubona imbunda ziremereye bitaka cyane bikomeye cyane bakoze nungu nizo ziri gutaka buri ko wawe ku musozi ari umusozi wo mu Bugarama witanza wo mu Rwanda ufatikanye urowe gira n'umusozi witwa Ngoma wo muri Kongo wako umusozi ubona igisirikare cyaba abahanganye no bari bumwe bakufite zirambunda zinini cyane icyo kiguye rwose gisasu abarundi bateye bagiteye ku musozi wa Ngomo harani muri Ngomo kuri amahanda ugiye Bukavu En ce moment crucial où la communauté internationale, à travers les États-Unis d'Amérique et le Qatar, s'active pour le retour de la paix au Nord Kivu et au Sud Kivu, les forces armées de la République démocratique du Congo dénoncent pour la énième fois la violation de la cessation des hostilités par la coalition
AFC M23 soutenu par le Rwanda. En effet, depuis le matin de ce mardi 2 décembre 2025, l'armée rwandaise et ses supplétifs de l'AFC M23 mènent une série d'attaques contre les positions des FARDC à Kaziba, Katogota et Lubarika au sud Kivu. Ces attaques démontrent suffisamment la détermination de cette coalition et sa volonté manifeste de saboter les accords de paix de Washington et de Doha et de mettre intentionnellement en mal les efforts en cours pour la restauration de la paix dans l'est de la République démocratique du Congo. Les forces armées de la République démocratique du Congo appellent la population au calme. Toutes les dispositions nécessaires sont mises en œuvre pour barrer la route aux velléités bellicistes de cette coalition du mal. Abakongomani bose bo mu Kamanyura barahunze tayari ngaba baraje kuri boda. Kongomani bose bavuye muri Kongo. Bose barahunze kabisa Kamanyura barayirashe fo. Ngaba bose barahunze direct ngaba baraje mu Rwanda. Kongo iratashe. Ngaba bose baratasha abakongomani. Hano nuko bareka bagataha kabisa. Ako bagoma muri biriya bintu bari guta mu mazi. Cya kintu cyo